Ebar kemfot mazé sócial midiya gorom óigiyoi. Gorom óileyo Ruhél Kánor ziyán mamela accíl yían fis óigiyoi. Ebar arekkán notun mamela neillé. Ziyán niki Nur Kamal 316-or babute, zibáye niki añáráre hóbor ókkol zana, informécon ókkol zana. E Nur Kamal 316 ibáye Molori uldha hotá hoiyé dé, hotá yían ki sóiyi? Ar eéno hoiyé bóliya, ziín molo sáf asé, tarár husúri, eéno hoiyé. Híin ki sóiyi? Tóile báiyain ókkol, aziyar bidiyó ibát mazé fottí ekkán zani faribá. Ruhél Kán, suparstar, Nur Kamal 316, moloi ókkol. Zedún problem ókkol ói aiccé, zedún endila mamela ókkol ói aiccé añárar kemfot mazé, har husúri, hone hondila goijjé dé, fottí ekkán zani faribá. Yár agottú báiyain ókkol, e bidiyógán soón. Tarfor fottí ekkán onoráre aññí buzái diyum aziyar bidiyó ibát mazé fura furu goríyeré. Bidiyógán soón. Thiañ di mor fotó tuli, mor bidiyó tuli, tuli kiyólla YouTube or mazé, TikTok or mazé, giya mazé, Facebook or mazé thiañ hama forer. Tuáñrar mar telefónor lombor diya. Tú ze manúiccúaye hotá hoiyé dé deikkó, gail diyé dé deikkó, fura konten kiriyetar ókkolóre. Kiyólla diyé dé tuñí hoi faró né? Manúic ibáye kintu yar age maf saiyé. Fottí uggúa maincóttu, fottí uggúa molo sáfottú maf saiyé. Maf saár fore arekbar eggúa gail kélla der, hámaká moksúd asé. Moksúd asé. Zibá suparstar asé, zedúnre molor uldha bidiyó banaiyé, moloré gail diyé, tará beggúnore maf saiyé. Ebar kintu ki uggúa uzan abar gail diyére bidiyó banan óile hámaká moksúd asé. Toi bái, bidiyót mazé manúic ibáye gail diyé dé kiyólla hoi faró né? Manúic ibár bidiyó loi ná niki ze fate bidiyó banar. Mani yó uggúare aze baze fani bidiyó zotó dhílla fare, ettó dhílla bidiyó ókkol banar báiyain ókkol. Toi ebar manúic ibá ki goittó? Toi ibá gail dile dók, manúic ibá gail diyé dé yían kintu bála no óiyo, ekdóm háraf óiye. Yían kintu gom no óiyo, aññí gom óiyo no hoóir. Kintu bái endila siriyas amin ekdóm bondo goró. Toi ebar aññí tuáñre hoiyúm dé Nur Kamal 316-e molo sáf ókkolór uldha bidiyó banai dé yían ki sóiyi naki no sóiyi? Yían tóile cúndor gorí fúniyo, diyan di fúniyo. Háñ, thík asé, Nur Kamal 316-e bidiyó banaiyé, molo sáf ókkolór hosúri bec hoiyére banaiyé dé sóiyi, kintu uggúa 1 góntat mazé bidiyó ibá praibét gorí félaiyé, yáni dhilét gorí félaiyé. Toi báiyain ókkol ki goijjé hoi faró né maincé, cóñço gaço hodún konten kiriyetar ókkol asé. Zetará niki bidiyó ibáre dhaunlod goríyeré, ziyán hórof mikká, háilaith mikká asé, yíanoré haçi loiyéré, tará abar tulá cúru goijjé. Mani Nur Kamal 316-e eilla hoiyé, eilla hoiyé, eilla kessú no. Toi yíanot mazé Nur Kamal 316-or honó hosúri nái. Bikos yó uggúa zotó mazé yó uggúar bidiyór mazé hórof mikká ekkán hotá hoiyé, mani moloi ókkolór hosúri beci yían hoiyé, yó uggúa e honó bútore 1 góntar bútore bidiyó zibá zibá praibét gorí félaiyé, yáni dhilét gorí félaiyé. Fottóm praibét goijjé, tarfor dhilét gorí félaiyé. Toi ebar bidiyó ibáre oinno oinno hodún maincé ki goijjé, haçi haçi loiyére, tarár cenelor mazé, pecot mazé, TikTok aidit mazé tuler ar bidiyó gín báiral óigiyoi. Toi ebar Ruhél Kánor mamela ziyán asé fis óigiyoi, yían mani zendila endila mani ekkán mamela fis óigiyoi ar ki. Toi ebar notun ekkán mamela cúru óiye dé yían óilde Nur Kamal 316 loiyére, ze mamelagán becá beci siriyas. Tuñí fúinno no hoó zani, gura fuaindé ekkán hotá hoó. Zodi hálot mazé mas ettór deikkó dé óile gura fuaindé hoó dé ettór. Yá yó eçé hodún konten kiriyetar ókkol asé dé, zetará niki endila ekkán hotáre ettór gorí féla. Ziyán Nur Kamal 316-e hotá hoiyé, yían kintu endila siriyas no, kintu yían siriyas gorí banai félaiyé. Háñ, Nur Kamal 316 zibá niyus de de asé, yó uggúare añára hosúri ottúnor mazé di faittám dé. Zodi bidiyó uggúa praibét no goittó bóli, dhilét no goittó bóli. But bidiyó zibá zibá dhilét gorí félaiyé yó uggúaye, yó uggúar cenelor mazé onorá góli soón, bidiyó ibá lot no faiba. Just onorá ziín lot faiba, íin óilde maincé haçi haçiyére háilaith háilaith ziyán siriyas siriyas mikká asé, ennán tarár cenelor mazé tuillé dé, íin nimba lot faiba dé. Tobe mor hotá óilde Nur Kamal 316, mani Nur Kamal boddar zibá bidiyó asé, ibáre háilaith gorí gorí hodún maincé tuillé. Kintu bái becá beci siriyas hotá hoiyé. Aññí bái tarár nam no dóijjum. Fisóttu abar tará añár uldha bidiyó banaibó yíanolla. Toi bidiyó óito fare eddúror mazé aññí céc goríyum. Arekkán hotá hoitó sai aññí tuáñre, Ruhél Kán loiyére, moloi ókkol loiyére ziyán mamela fis óigil goi, mamela ziyán mamela ói aiccé yían fis óigiyoi, yían kiliyar óigiyoi. But ehón ekkán notun problem neeli aiccé, ziyán niki Nur Kamal 316 loiyére. Acá gorí aññí Nur Kamal 316-or, Nur Kamal bodda zibá asé íbar eddúr hosúri nái. Hosúri ottúnor mazé añára fúl di faittám dé. Zodi yó uggúaye bidiyó ibá praibét no gorí, dhilét no gorí, yó uggúar cenelor mazé rakí dito bóli. Ar yó uggúaye bidiyó ibár mazé becá beci siriyas hotá no hoó. Just eddúr hoiyé diya. Mani Ruhél Kán loiyére, moloi ókkol loiyére ziyán mamela óiye, yíanot mazé moloi ókkolór hosúri ekkána gorí beci, cúdu eddúr hoiyé diya. Toi bái, bec kessú no hoiyóm, social midiyaré onorá górot no tháriyo, fottí din boiyó dé duanor cit no tháriyo, fottí din hána hoó dé ola no tháriyo. Yían ola no, yían gór no, yían duan no, yían bazar no, yían tuñí fottí din áñço dé rasta no. Íba social media bái. Tuñí ekzone video tulile fura duniyair maincé, fura kemfor maincé, fura Ruáinggaye saibó de. Meherbani gorí endilla serious ham iín bondó goró. Zeddúr fari eddúr e ham iín bondó gorí. Mani bála kessú gorí, bála video tuli. Ekzonoré ekzonor kiyólla ultha video bana foredde.